Padahal ujar dokter makan lumbuk tuh sama aja nang kita cari padesnya oleh. Nah, nang bagus tuh lumbuk parawit, picik dikicap, pades tak. Ada kita nih becan, lumbuk hijau, lumbuk parawit, lumbuk pink tuh buat juga. Dikulak beretaan, nah dimakan beretaan, itu menyala parut kok. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Astaghfirullah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirina wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, serta segenap panitia kepengurusan Masjid Al-Amanah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah thumma alhamdulillah ma'a syukrillah. Segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya sehingga kita bisa kembali bersama, berkumpul menunaikan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam melaksanakan salat fardu maghrib berjamaah, salat hajat, dan kemudian kita membaca kitab, mempelajari, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, mengenal nama-nama Allah yang mulia. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut zuriat beliau sampai hari kiamat, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun bacakan kitab pada malam hari ini, terlebih dulu ulun banyak-banyak ampun maaf, minta halal, minta ridha lawan pian-pian barataan zahiran wa batinan. Jikalau dalam penyampaian ulun, tingkah laku ulun, kata-kata ulun, perbuatan ulun ada yang kurang berkenan di hati sempian, jadi barilaan zahiran wa batinan. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain, waj'alna wa iyyakum wa iyyakunna minal ulama'il 'amilin, waj'alna ya rahmanu ya rahim min awliyaikal muttaqin. Dan lagi ayat Al-Quran yang menerangkan bahwa salah satu nama yang tidak tersebut dalam Asma'ul Husna yang 99 ialah Ar-Rabb, yang mana dalam Al-Quran Allah menerangkan Rabbana taqabbal minna. Ada ayat Rabbana taqabbal minna, hai Tuhan kami terimalah amal-amal kami. Setelah Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ini dingarani oleh orang Bahari adalah doa sapu jagat. Jadi bila ada orang bertakun, guru adakah amalan sekiranya nyaman hidup dunia akhirat? Nih doanya kadusah berjauh-jauh. Kenapa guru je? Setiap ayat Al-Quranul Karim itu mengandung makna dan rahasia yang sangat luar biasa. Kadangkala kita mendengar Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar, itu dianggap biasa aja. Kenapa? Karena kekanakan pun bisa. Padahal kalau kita nih ma'itihi di dalam tafsir-tafsir ini doa, masya Allah luar biasa. Arti hasanah di dunia, hasanah di akhirat itu napa? Banyak kebaikan-kebaikan yang Allah Ta'ala berikan. Nya kita ini kadang berdoa beramalan itu kita nang kada tapi yakin lalu lambat kabul. Ulun ni rancak bertamuan guru sidin meninggal bang Allahu ya raham. Sidin ini ya Allah Rahman ya Rahim. Ada orang minta banyu guru, bari sidin banyu sigar orang gering. Karena ada orang nih hendak berniat jahat, orang nih ampun maaf nak dipukuli orang, beri sidin banyu selamat, padahal bertamuan lawan nang maancam nih hendak membunuh, udah tatamu selamat. Ada orang hendak beranak beri sidin banyu kabul. Ada orang hendak berbini
kabul. Ada orang anak belaki kada kabul, sidin ambil bini kabul juga lah. Salah kah? Allahu Akbar. Lalu di kantor di pesantren umpan diri, ya Julun, ngapa Jasidin? Napa nang pian bacang itu ya jadi pengabulan orang garing sigar. Ya Jasidin. Umum kupadahakan ikam Jasidin nyata tatawa. Kedah kun madahi pian. Isok dibujuki pulang. Kada madahi semingguan bujuki pulang. Kada madahi. Guru lang lain pulangan menggawil kasih padahiyah kadahiyah lah kasih Sidin mengaji di Makkah. Mengaji ke Makkah Sidin. Lalu ayah nih hakon dangari Sidin. Siapa ulun mencatat pulpen ambil ijazah. Ya kalau di negara itu banyak ijazah bil lisan katanya. Bismillahirrahmanirrahim Sidin. Takurhing dah sidinnya berdiam takurhing nang guru-guru takurhingnya sidin ketujuh gaya aja sampai pian lah sidin ini mantis ilmu guru ay marabutakan bebinian binian ini dijodohakan lawan guru sidin dibacakan sidin ilmu itu ya tuh bebentak karindangan lawan sidin kalah pak guruan. Jadi bila pendak mengalahkan ulun ayuha bakalah ulun kalah pak guruan kayak apa. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Bismillahirrahmanirrahim Jasidin. Dangari jakasin bila ada orang garing tu ambil banyu Jasidin. Bismillahirrahmanirrahim Jasidin. Kabul kada Jasidin. Bujuran ini bujuran ulun nah. Ini banyu Jasidin. Bismillahirrahmanirrahim kabul kada Jasidin. Ampih kada Jasidin. Kada aku juga nang menyandangnya. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ujungnya ini pikirakan Jasidin untuk tawa aja namanya mata tawa aja pikirakan Jasidin kabul kada nang mengabulkan itu siapa Jasidin amun merasa ikam berakat bacaan ikam karena merasa doa ikam nang jadi kabul Jasidin syirik apa kada tatuhanakan bacaan Jasidin tatuhanakan wiritan Jasidin tauhid mainnya kabul kada berarti nang mengabulkan siapa Allah. Kada aku juga nang menyandangnya Jasidin aku ini 4 lalu aja dengan berkah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ini nang papatennya orang tenggelam dalam tauhid bari sidin kabul. Iya ulun ada orang minta banyu ngapa julun anu guru wae garing ngabah ulun ayah Jasidin julun sini ada banyu kah bawa ada masuk ulun ke dalam kamar guru. Bismillahirrahmanirrahim julun kabul kada ambil takwa ulun kabul kada julun ampi kada berkah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah keluar ulun nah julun kinu makan isok datang pulang ngapa habar mati guru ya bah ulun. Mati guru ya bah ulun kabul kada ampi sakit mati. Ambil sakit la ilaha illallah ampi ulun guring baca doa nih toh. Di mana salahnya sidin yakin lawan Allah Ta'ala ni Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Inilah ujar para ulama doa yang jangan ditinggal dalam sehari semalam. Makanya orang bahari menggelar doa sabu jagat karena di sana ada nama Allah Rabbana yang Allah senang dipanggil ya Tuhan kami sama Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ujar guru ulun Kiai Haji Hamran Asfan sidin 13 tahun di Mekah ujar sidin bila berdoa doa penutup tumun kawat jangan tertinggal nang ini Jasidin minimal di tengah malam atau hendak guring Rabbana taqabbal minna wahai Tuhan kami terima amal ibadah kami Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Engkaulah Tuhan yang maha mendengar, maha mengetahui apa yang terjadi pada kami. Engkau maha mengetahui ya Allah hajat keinginan kami. Engkau mengetahui ya Allah apa yang kami perlukan, apa yang kami harapkan, apa yang sedang kami hajatkan ya Allah.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Terima taubat kami ya Allah, ampuni dosa-dosa kami ya Allah, sesungguhnya Engkau adalah Tuhan yang Maha menerima taubah. Artinya di sini kita minta doa kita nang sebelum Rabbana taqabbal minna ini minta dikabulkan oleh Allah, minta dikabulkan oleh Allah. Maka ujar para ulama, siapa nang berdoa di akhir doanya ditutup Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, insyaallah doanya Allah kabulkan dengan segera. Kan kita ini hendak lakas jar guru ulun hendak kayak lumbuk parawit igut langsung pades itu kita. Kenapa? Itu nafsu. Wa khuliqal insanu ajula, manusia itu diciptakan hendak badades. Mana buktinya? Hendak badades sugih, ya kah? Hendak badades nyaman, hendak badades sukses. Padahal dalam dunia itu ada proses. Nabi Adam alaihissalam ada prosesnya, nabi-nabi yang lain Allah berikan prosesnya. Nabi Nuh mengginyai para 1000 tahun berdakwah, umur sini para 1000, ada proses kehidupan. Kayak itu Allah melajari kita agar jangan hendak badadas. Man istajala syai'an qabla awani uqiba bihirmanih. Siapa nang hendak sesuatu badadas sebelum sampai waktunya, uqiba bihirmani, dia akan diberikan Allah Ta'ala siksaan, balasan dengan ketiadaan yang ia dapatkan dari apa yang ia harapkan. Gagal lah bahasa kita. Tanam lumbuk nah langsung berbuah kayak apa? Kada kawa. Nah, kada kawa. Orang nak besin anak aja lah langsung keluar langsung genal. Hah? Kada kawala ada prosesnya. Lagi doa di dalam Al-Quran, Rabbana hablana, Rabbana hablana, hai Tuhan kami. Tadi kan Rabbana taqabbal minna. Nah jadi arwah ayah Hamran ini sidin ini kada panggaringan pian, kada panggaringan yang sesiman biasa. Bahkan ulun pernah ketika tulak ke Banjar mailangi donatur pondok pesantren kami, mulai imbah sembahyang subuh tuh tulak kan, zuhur asar menjamak sembahyang kada berudu sidinnya, bulikan sampai di kandangan waktu maghrib. Di sini kita jamak ke isya, pas sampai isya para kandangan bang itulah sembahyang masih di ujung perbatasan negara lawan kandangan, sembahyang isya lawan maghrib kada berudu sidinnya. Kenapa? Takuni kawan ulun ternyata sidini rancak udu maghrib itu sampai ke subuh. Artinya apa? Pertama sidin kada pembatalan, nang kedua sidin kada guring. Kan mun guring kada bejarat batal, ya kah? Makanya bila kita guring di motor besabok. Jadi bilanya besabok guring itu kada batal. Bila guring di motor kada besabok tuh batal, ya kah? Ini ada nang protes, ada nang protes kepada para ulama, kayak apa aja guring bisa membatalkan. Akhirnya disuruh sidin murid, coba ikam guring dia sidin, ini ilmu fikih, coba ikam guring dia sidin. Saya kong begana kawannya menghadangi, jadi nang protes tuh kada guring, kawan disuruh guring, guring, tunggui kawan ikam nang guring tuh. Kenapa kawan ini mengaruh guring, asih mengaruh mengangkat ke burit, bayar mengangkat ke burit, bekantut degumnya. Nah bangun ditakuni kan merasa tadi buang angin, kada merasa jadinya aku guring. Nah disitulah pembuktian bahwa bila guring tak angkat murid kita itu batal. Orang nang guring jenak. Nah ditata. Nang kedua sidin kada pembatalan, ampun maaf kada buang angin. Nya ada pian orang tuh katuju bila tuntung beudu bakantut, tuntung beudu bakantut di ruqyah sekali siapa jin nang mengganggu. Nanti nama besan laki pangantutan ruqyah tuh laki pian dah. Ya kan? Kantun dari bisa nih tak. Kenapa? Ini tekniknya syaitan. Tuntung beudu
bakantut batal, bodoh pulang bakantut pulang batal pulang. Ah muyak aku harus bodoh aja harus sembayangin sesakale. Nah ini diantara godaan-godaan. Jadi sidin tadi arwah yahmaran ini bila tuntung berdoa Al-Fatihah di sidin Mbah Al-Fatihah langsung Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Hanya walhamdulillahi rabbil alamin. Kita sini berdoa 2 kali. Ini murid Syekh Yasin sini, murid Syekh Hasan Masyaq sini, murid Syekh Ismail Yamani, ulama-ulama wali-wali Allah yang ada di Mekah Al-Mukarramah. Mana lagi doanya Rabbana hablana, hai Tuhan kami berikanlah kepada kami, hablana Rabbana hablana min azwadina wa dhurriyyatina, Rabbana hablana min azwadina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Seperti lagi Rabbi zidni ilma, hai Tuhan kami tambahi akan aku akan ilmu, hai Tuhanku tambahkan aku ilmu. Rabbi zidni ilma. Ini bagus bagi kakak-kakak yang lagi sekolah entah nang Tuhan membaca doa ini Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Nah boleh. Seperti juga Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Boleh tambungannya. Atau Rabbi firli wali walidayya. Apa artinya hai Tuhanku ampuni aku dan kedua orang tuaku. Siapa yang membaca doa baik kayak ini Rabbighfirli wali walidayya atau Rabbighfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira atau Rabbana ighfir lana dzunubana wali walidina. Nah siapa yang membaca doa ini walau sekali sehari kutiba orang tadi ditulis baran biwalidah orang yang berbakti lawan kawitannya, sama ada kawitan itu masih hidup atau sudah meninggal dunia, maka doa ini jangan ditinggal. Ulun diamanahi ujar guru doa yang jangan ditinggal hari-hari. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbighfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Dua. Yang ketiga Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. 3 Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid dini wad dunya wal akhirah wa nas'aluka husnal khatimah. Jasidin itu doa-doa yang sangat penting ujar para ulama untuk kita amalkan. Baca yakini kabul, jangan dianggap inting. Karena ada kejadian doa-doa yang diajarkan oleh Rasulullah dianggapnya inting. Mana contohnya? Misal hendak masuk ke dalam WC, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Jasidin itu doa kakanakan sekolahan. Itu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, jangan dianggap enteng. Karena kalau kita dalami makna-makna dari doa-doa yang ada dalam Al-Quran dan hadis-hadisnya Rasulullah itu sangat luar biasa. Maka ada ulama yang berkata hendak mengetahui keilmuan seseorang itu itihi doanya apakah diambil dari Al-Quran atau dari hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita sudah dianggap berbakti lawan kawitan, insyaallah selamat di dunia dan di akhirat. Karena durhaka lawan kawitan ini na'udzubillah summa na'udzubillah, termasuk daripada dosa ganal. Kada bakalan nyaman. Guru ulun sudah telanjur durhaka lawan kawitan, binapa caranya sekira ampih durhaka? Bapak kawitan sudah meninggal guru. Ujar para ulama, ziarahi kubur kawitan setiap hari Jumat atau malam Jumat. Walau datang ke kubur kawitan, duduk membaca salawat sekali, bulik. Diamalakannya saban minggu, malam Jumat atau siang Jumat. Kutiba tadi, orang tadi juga ditulis baran biwalidah, orang yang berbakti lawan kawitannya. Walau waktu hidupnya durhaka lawan kawitan,
kawitannya bincul dapatnya. Tapi setiap Jumat ziarah ke makam kawitan. Amun kawa mun kada kawa apa hadiahi ihda'us thawab, kita kirimi fahala-fahala daripada amal ibadah kita, sedekah jariyah. Kenapa? Kita biasa duit 50.000, kita bari lawan kawitan waktu sin hidup, lawan 50.000 nang kita sedekahkan setelah sidin meninggal dunia, niatnya desan kawitan, itu jauh lebih bahagia nang 50.000 imbah mati tadi. Lebih senang himung kawitan. Tapi jangan salah paham, kawitan hidup nak minta duit pang 50, hujur nang anak kaina bayi mahadang pen mati abdel. Ini kelimpatan, hidup-hidup julong, mati mangginya tambahe ditakla. Kenapa? Karena kawitan tadi ketika dikirimi pahala-pahala nya mendoakan lawan kita. Allahumma farrahtahum, ya Allah gembirakan mereka kama farrahtana, sebagaimana mereka sekarang menggembirakan kami dengan amal-amal saleh mereka. Ini termasuk anak saleh, sedekah pulangan, apalagi sedekahnya pulangan bagus, sedekah nang mengalir, sedekah jariyah pulangan. Nah itu masya Allah, tabarakallah, untung ganal. Doaul walid ala waladihi ka doain nabi ala ummati. Doa kawitan atas anaknya itu sama kabulnya seperti doa nabi kepada umatnya. 70 wali kutub mendoakan kita, lawan seikong kawitan kita, abah kita mendoakan kita, itu lebih abdal doa kawitan daripada 70 orang wali kutub. Kamana kita mencari 70 ikong wali kutub? Wali kutub ini kada gagampangan. Mun kita ini kutub-kutupan. Kita ini kutub-kutupan lah. Kita ini kutub-kutupan, pangkatnya antang-antup. Nah, mencari seikong wali kutubnya lucut. Tandanya orang wali kutub tuh nang paling rendah nih, man jama'a bainal ilmi wal amal wal balwa. Orang nang terkumpul di awaknya ilmu alim, amal ahli ibadah, balwa balanya hari-hari bertambah. Nah, sanggup labian. Sudah menjelaskan nangaran bala tu kullu ma asa'al mu'min. Nangaran bala tu tiap-tiap nang molah orang beriman sakit. Kada nyaman-nyaman bala, nang nyaman tu balaki. Nah. La ilaha illallah. Maka lawan kawitan, bahkan ujar para ulama, memandang wajah mama, memandang wajah abah itu lebih afdal, lebih ganal pahalanya daripada memandang Baitullah. Baitullah itu dipandang kita dapat rahmat, sama ada langsung Baitullah kita pandang, atau di video atau gambar Baitullah kita pandang itu dapat rahmat. Mana ganalnya? Ganal lagi memandang wajah kawitan. Ada kawitan duduk pandang, ya Allah, bacakan sin 2 haul mah kapideraan kawitan. Belum mati dibacakan 2 haul kapideraan kawitan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya sayyidi ya Rasulullah. Maka bila hendak para rezekian, perhatikan kawitan kita. Allah, panjang pembahasan ini, hadis-hadis Nabi banyak. Para ulama mengatakan al-murabbi ala kismain. Nangaran murabbi, rabbun, murabbi itu ada 2. Ahaduhuma ay yurabbiya syai'an yurabbiha alaihi al-murabbi wa huwa tarbiyatul khalqi. Watsani ay yurabbiyahu liyurabbiha al-murabbi wa huwa tarbiyatullah ta'ala li khalqihi. Orang yang memelihara, kan arti murabbi itu secara lapas lugat itu artinya adalah orang yang memelihara. Jadi orang yang memelihara itu 2. Pertama, ayurabbiya syai'an yurabbi alaihi al-murabbi wa huwa tarbiyatul khalq. Orang yang memelihara sesuatu agar ia dapat keuntungan dari sesuatu itu. Ini disebut memeliharanya makhluk kepada makhluk yang lainnya. Abah menggaduh anak itu sekira kena anak kawa bebakti lawan kawitan, menolong kawitannya. Kita menggaduh, ampun maaf, itik sekira itiknya ganal nyamri sumbalih atau behintalo,
Kita menggaduh memelihara hayam, kita hendak mengambil manfaat daripada yang kita pelihara tadi. Kita memelihara kesehatan, hendak mengambil manfaat dari kesehatan kita. Makanya kita juga memelihara harta, hendak mengambil manfaat dari harta. Makanya ujar guru ulun, ampun maaf, bila kita tuh nak becari ditakoni orang, napa ikan becari behimat, aku jisin mengumpulkan duit desan tuha kau pernah sakit gering kaina, ingatakan akan tuhannya gering toh. Jangan disuarakan sakit gering itu dosa. Kenapa? Bila kita nak becari mengejar dunia, napa pengen becangkal-cangkal, aku jisidin becangkal nih nyaman, aku bersedekah. Itu jangan desan sakit gering tuh karena kata-kata tuh kalamun du'aun. Kalam itu menjadi doa, pandiran kita itu menjadi doa. Nah, jangan nang kada baik tuh kadosa disambat, kabul kena. Apalagi kawitan nang tadi nih, menyambat nang kada baik desan anak. Nauzubillah tsumma na'udzubillah. Ulun pernah menemukan orang sekeluargaan, ampun maaf, jahil. Ampun maaf bahasa negara nih. Ampun maaf nah, tambuk sakataraan. Paham? Paham kan? Ini keluarga tambuk sakataraan. Kenapa jadi ulun tahu? Ulun lajari kada mau depat. Mulai nang kakak, nang ading, nang mama, nang mamarina, kada mau paham. Ulun selidiki, sekalinya bila menyuruh anak buah nang mama, nang abah ini sambatan ampun maaf, kada nyaman didengar. Un pada hikah baca kata-katanya. Pada hikah guru. Paham sudah jadi. Bila paham pian kita. Nah, kada nyaman kata-katanya ini, kada nyaman. Akhirnya apa? Ya tadi sakataraan nih. Nauzubillah summa nauzubillah. Nah, jadi nangaran orang memelihara itu ada yang hendak mengambil keuntungan. Nah, wasani ayurabbiyahu liyurabbihal murabbi wa huwa tarbiyatullah ta'ala li khalqih. Yang kedua, memelihara agar yang dipelihara itu mendapat untung. Itulah pemeliharaan Allah kepada kita. Allah subhanahu wa ta'ala memelihara kita. Ujar Allah ta'ala, jangan menggawi ini, tinggalkan ini, gawi ini. Ini manfaatnya bukan desan Allah, desan kita. Setiap sesuatu yang diharamkan oleh Allah itu pasti mudaratnya desan kita dan keluarga dan lingkungan kita. Gawi jenang Allah ta'ala haramakan tu mudaratnya desan kita, keluarga kita dan lingkungan kita. Karena setiap dosa itu mendatangkan azab, bala, bencana dan lain-lain. Jangankan yang haram, yang makruh aja kita gawi itu mudaratnya desan kita. Contoh apa nang makruh? Di antara makanan nang makruh itu makan lumbuk. Nah, tujuh bertani mau lumbuk bertani. Mau acan. Minta dilana ya kah? Nah, jadi belumbuk boleh, jangan banyak. Itu ya orang nang katuju makan lumbuk padas-padas tuh parutnya, lambungnya itu mah tuh. Iya kah? Jadi bila hendak belumbuk ya sekedarnya, apalagi kita cara makan lumbuknya, waduh, padahal ujar dokter makan lumbuk tuh sama aja nang kita cari padesnya oleh. Nah, nang bagus tuh lumbuk parawit picik dikicap pades tak. Ada kita nih becan lumbuk hijau, lumbuk parawit, lumbuk pink tuh buat juga dikulak beretaan. Nah, dimakan beretaan itu menyala parut kok. Ya kakak panasnya masih terasa tak ya kelak. Nah itu makruh tak, amalakan hari-hari itu kada berhida darah. Apalagi nang makruh menurut ulama kita nang paling bawah aja nah berukuk ya kalau gue lah ini paling bawah hukumnya makruh berukuk tuh. Apalagi bisa haram berukuk tuh, haram hukumnya berukuk di mata ulama. Apalagi di mata imam. Ya kan? Nah ruku tuh nah makruh kalau amalakan. Padahal di ruku tuh macam-macamnya kalau tulisannya sudah. Nah nang makruh aja tuh. Nah apalagi nang makruh
guring beti harap, guring beti harap amalakan pian. Jangankan guring beti harap, orang guring behiring sebelah kiri jadi amalan eta makrah, makrah juga. Kenapa? Maulah organ tubuh tu terganggu, kena diteliti oleh para ilmu. Ini nama makruh aja lagi, banyak lagi nang makruh neta. Kenapa lagi nang makruh? Apa lagi? Guring imbah asar, guring imbah maghrib, guring imbah sembahyang subuh. Gawihan nang tiga ini kada harapan nyaman hidup berpenyakitan. Apalagi nang makruh? Imbah bahentup dua laki bini, kada beuduk makan imbah kikok imbah kikok nih sarani bujang udah tahu lagi udah. Imbah itu nah kada beuduk langsung guring, imbah itu pulangan ampun maaf dibesoh kada lato-lato tuh kada dibesoh paham. Lato-lato tuh kada dibesoh. Nah, langsung guring tuh makruh juga. Kenapa? Akan mudah terkena penyakit. Orang nang ketujuh ma'amalakan mbah tuntung berhubungan dua laki bini guring, kemudian bermakan tanpa berudu atau mandi langsung, itu kena mewarisi apa tuh? Hanya mangalilu. Udah diteliti. Maka sunat imbah tuntung berperang membunuh orang Yahudi itu mandian. Nabi lawan Siti Aisyah tuh mandi berdua. Nah jadi begawi berdua, mandi bayi-bayi berdua. Bisa kapian grok? Sunat. Aku jasidin. Tapi jangan salah paham pulang bebinian. Umanya malam Jumat. Aku koleng mandi dingin ayah aku jasidin. Salah pulang nih tak? Salah pulang. Ini maksudnya nang makna jangan diamaliyahkan. Mun sekali dingin anu ujar nang laki hanya remai 70 mati orang Yahudi. Aku nak menggenapakan 200 karena gini mandian sekalinya napa si dinang mati. Nah jadi teh minimal kita beruduk itu makruh. Banyak lagi nang makruh, apalagi yang haram mangginya. Kenapa Allah mengharamkan sesuatu itu untuk kita? Kenapa? Karena desain kita juga. Coba pian itihi nang diharamkan oleh Allah dari setiap perbuatan nang kada dibolehi oleh syariat itu mudaratnya desain kita. Contoh, kenapa bebinian dilarang buka aurat? Banyak mudaratnya. Kai bisa bina teraja satong. Kai ini betapis kitab di tangan, nah besepidan anak turun ke majelis. Maka teraja satong jurang kain apa satum direnja ujar satum kenapa salah kok sekalinya dihiga seksi kelihatan paha betang majak kai bepala pun pina mulus pada ampun nini. Cangang kayak ini kehiga sabida kujak satum di muka ranja sidin apa haber bincul kayak atas bawah. Kan mudarat bagi orang, mudarat bagi babinian yang membuka aurat tuh apa? Maaf, tubuh bebinian itu lebih lemah fisiknya daripada lelakian. Ketika inya membuka auratnya terbuka, batisnya terbuka, gulunya terbuka, di situ masuk angin. Masuk angin disebutin nih. Lalu maulah awaknya lamah. Amuninya tertutup, berarti anda tutup. Nah, apalagi bercadar, tertutup. Pakai apa itu stocking? Kaos kaki kah? Pakai kaos kaki. Maka ketika ada angin, kada masuk angin. Maka bila masuk angin ngalih urusannya karena dapat penyakit angin-anginan. Iya kakak kak bila masuk anginan kalau ngalih angin-anginan gini. Nah nang diharamakan tuh banyak lagi. Kenapa emas haram besan lelakian? Itu dari kesehatan banyak. Kenapa emas boleh dipakai bebinian? Itu manfaatnya banyak. Lelakian yang ketujuh makai emas itu akan mudah terserang kena penyakit kanker dan tumor. Tolak kanker lah antung karing. Lain menyitau lah ini wujudan ini serius serius wujudan. Nah cari yang haram itu akan memudaratkan bagi kita, keluarga kita dan lingkungan sekitar. Nah ini Allah
Allah menerangkan Allah kadang mengambil manfaat dari memelihara kita nih. Ampun maaf ujar qala ulama walau anna ahlad dunya, kalau seandainya seluruh penduduk dunia awsafuhum ka nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sifat mereka wa akhlaquhum, akhlak mereka seluruh penduduk muka bumi kayak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlaknya, sifatnya, ibadahnya, kadang menambah kemuliaan Allah, kadang memberi manfaat dasar Allah. Walau anna ahlal ard, kalau seandainya penduduk bumi awsafuhum wa akhlaquhum ka Abi Jahil, akhlak mereka, sifat mereka kayak Abu Jahal berdataan, kadang mengurangi kerajaan Allah, kadang mengurangi kekuasaan Allah, kadang memberikan manfaat dan mudarat dasar Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kita yang perlu dengan Allah, bukan Allah yang perlu dengan kita. Allah berikan ini, Allah perintahkan itu untuk kebaikan kita dunia wal akhirah. Makanya Nabi Adam sebelum diturunkan ke dunia, Allah andak dulu di surga. Bahasa wah ini studi tiru, studi banding, dan turun kena ke dunia, ulah dunia kayak surga. Tapi hati-hati, jangan turutin nafsu, bahaya. Maka Nabi Adam di surga, sebuting salah turun dari surga. Kita salahnya beledong, hendak masuk surga. Nah, maka kita hanya mengharap rahmat Allah. Mudahan perkumpulan kita mendatangkan rahmatnya Allah, mendapatkan ridha dari Allah. Allah kabulkan hajat kita dunia wal akhirah, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ampun maaf, entah halal, entah ridha, barilan, zahir batin. Al-Fatihah.